journalist atum reporter atum panili nang litum pan kachoning ri pen nang litum ge wang pot churu lo la solam bangke neli personnel lo na pasi neli ke thak dunji ning hang he ajerding ulo hala all Assam Bengali Federation atum press along pulo dak di pu press along je la bang so long li hala promo mohini chakraborty along li pul hai ipu dak number 534 bigha abang ke ave kotha ke thomra lusa isi ha horilal bosti along dak di pu la so long li bongali tumsi nanggi thidun lo lage jokalong le tagali lage sarkari along le pusi pu aphranga lambang lo 6 schedule ke di alang litum 1966 ge wang pula 71 ban si dak di fugedo pula ko natong dolone tum chini ne alang litum da pupe ko nalone ge do hada ka bange kali lage nearly 1987 aningkan dak secretary ge do hut council long secretary ge do hut labang so long le habit ajula lama habit manela ingnam tepik po bangali setala tubong pe newang u hedi la sona dim ye tubong thong prang pe newang u la sona dim lama si hala sohot nilitung ching wai ye bang a khei pacherai long le det nang yite ilitum thek mu chota tum le long le cherai nang tu nilitung ching wai neli ta lo madhop terang alang linon ka vedet lo la pen ke harsing teron alang li ge dolang Dhonesar inti non dolang la pen hala kru ko pumyang de hala bodon kru dolo la pen ke well born kru ta dolo la pen anut ka preket penang atum dolang hala so ni tungan chingwai la si long le ni lita dak la aki joy along le habit aju la sarkari along le pusi pulam ala so amasi ni lita cherai dun lo apatta ta long lo apatta dak number ke Haru Phora Thomkebra Fli 534 dak number lapen Sreni bang trityo ghor bosti pula ghor bosti hem ki kimapa lapen ang area bangke adang ke theke kotha ke thomra lusa isi lapen apata number bangke lake miadi pata number 316 nelimen sigedu laya alamang la bangke amasi neli dolo halasuhot neli dak di pupen men neli pan nang toyjun aman neli dam nang koklo amasi neli karbiang long chewang long le de neli pan dak nang pe dolong ke government order ke ningkan isi neli dolong ji pule amat ciklojon sirke bang bong neli pan dak penang toyjun amasi la support non halai hui detail alam pudam lote pine bang aning oi thu lagi mene neli detail alam pudam de det pohla bang seta neli dak pen dam joilo neli panang toy joilo neli dak long dolong le det lo karbiang long ke ahut pen bang la puanat lo seta nang dolong le det lo neli ha dubri si neli panang toy kahe lo nai athai si lapan toy nang yi pulo masi neli pan dubri si additional DC development akam hadak si nang toy neli hadang inut pet do dam lo aman neli hem sor bang ke dak dipu executive magistrate kam si claim bom osomar tum dak si dut lapul rani arlo so pojo lai hui lang nun tek det lo amasi along le la pu do kok lo la helo alam bang ke amasi non a phi li chewang thu lo la pen chewang thu lo tek long lo nili long li ke hala bong ali bhan si ki pi thu mondol bang ni phanang than det inu da mondol bang ajaha mondol dengan ningkarong lo choyor long ipu si ke choyor lo tang ola so amat inura mondol mesian bang ni lipan nang thande nang long lege sar nang li long lege bang ai ka choyor bang ipu anu ga bong li phan ja patta ke pi
amasi nili pulo lage sikhidu la teng menge pilong le deji ni phan pu nili long li chot ka lilo along le ka presita pilong le bong li phan ke amasi nili application pithulo nili application ke pia bange January 2020 lahelo yo nili application ni pithu nili application ke pike revenue patta bang nili phanang pinot pujo nili puge athema nili khajana pilong le derlo hala aphrang premium ke pi lo premium ke pi a receipt ta la do yo la do yo aphrang paisa pi lo la pen paisa ta pi lo pen ke kachelong nangi la ke date ta 12 around 19 kopia ningkan lo ne la ho da ke to ayer ding ulu kali 2019 papa 2019 ningkan sini li la ka deposit la patapan amasi nili along li anta hala ahisapan ta lang etlo latum nang pilo lahelo ARO pen ke long nili men sidu la pen ke lahelo nili loge pi non hala Bongali Federation atum nil panai pu jong si amethanga long li putia high court paper si dam de der lo pu body court paper si dam de der lo sik sidula tengke ili tuma court ke ARO helu ARO da itu ma court lo la si ARO bhanji pilu pielo la tum hello kangsai nang ya tum lo nang itum kado it karbi ke do an la chini nai la ili tuma court ke ARO helu ASO ARO helu la pen la tum yong si claim thik the ponte ili tuma court next abang ke EM land and revenue hal helu and not EM land and revenue long si labang so a file a hadak sido pusi nili panathan EM land and revenue long a file number ta la hello arkom yo a file number KAC REV KAC oblique REV oblique 462 oblique 6 lapen oblique 1560 banga sikhia number seta ke a file number ke 462 revenue 462 la a file number ladaksi la so file non anda do ajir ding piglo a file la dake do 2016 aningkan kalen 13 for 1996 usida to a case bangke a data bangke la pen kya la bangso file hadaksi do koklo nili chiniat nili panang than ke hadaksi do koklo land and revenue IEM long sidu aman non anda nili pan revenue pata bang nang pipe det aman nili revenue khazana bang pilong le det lo bongali tung pilong itum si pilong le karbi atum si ye chelang tha la si nili tum pubom ti lo non ke ya asithi nili ke pi January 6 ke mati yo nili la hello a petition lo court along a petition lo ARO along that address ke assistant ASO pan assistant revenue officer bansi nili ka address lo asithi non andan li pan reply nang pipeder lo ASO ta kopya bolo bongali ban ka phere bongali ban si pinangi pu karbi ban ke pinang ni pu alam bang ke plang tu la sini tum pubom titi la solang non ke itum karbi atum anta bongali pen bongo sena pen Bihar sena atum ka control a room si itum dulu alang litum si itum manang control lo non ili tuma EM atum pan anta bongho sena pen Bihar sena atum si control
ka control pot si ilitum PGR VGR along lepenta eviction high headed ade PGR VGR ke bongo sena pen Bihar sena tum si gitu la sehala tum man eviction high headed setan ne lige karbi pot ne lipan ke eviction high la pawang lai alang ge la hello ilitum cicini nai rata tum cini nai karbi tum demokrasi teng pen ke non ke karbi ke do anta inglong arat ke do anta Kilonjia homia adivasi atum anta karbi ang long arluke la pen west karbi ang long arluke itum bongo sena pen Bihar sena atum kacari arum si itum apan nang bikok lo no demokrasi apot lo demokrasi a working of democracy la itum puai jong si kali putante non puta CM ha utor borbil pen eviction non pu hai hede jige la pen kheroni pen eviction non puta hai hede loge non ke karbi to ma aji langso along ke karbi pen garo si do pot hala tu man eviction hai loge neli phan patta bang nang pipede hai loge ente lang tha nang li tum anta la po loge pho karbi to man ke pho bom lo son si pho loge la hello kopia posi bongo sena Bihar sena tu pia posi BJP aphan kape hai kang tum BJP aphan hai lote BJP aphan ot het lo arisim lo BJP party aphan ot het lo arisim lo lakhe itu karbi la pen inglong asu atum phan Kilonjia Okhomia pe adivasi atum phan itu ma along le la pen itu ma akhe aphan nang ke dong thip ya phan BJP ke arisim lo BJP risim lo por BJP long ke tu atum han si pape hai nangi hai lo te hala tum han ge ot ek undu hala tum han ke ning hangaling hala tum han vi undu la hel la si ili tum chini nang por lage kopia posi hala tum bongo sena pen Bihar sena tum kopia posi BJP han kape hai kang tum gore ban aphrang BJP aphrang ke congress pasi kape hai kang tum hala tum han hala tum national party hala tum han arisim son ot het undek la hala ot het tiksi hala tum apai ti pikam lo pikam bom lo la alang li tum dojo yelo la si ki CAA along lak isira suri trokke bongo sena atum dolo hada India amuni kali pulhal atum India so kali Bangladesh pen kewan jasemet bongali Hindu tu hala tum phan plum hedet lo plum ji po mat plum plate lo plum hai hello athema ituma BJP alidar to man ke hala tum si ot het lo kok het lo hala tum asap ta char teng un elo ituma EM tum char teng un elo kok het lo demokrasi ben si kok het lo hala tum pa la hello ituma chini nangi neli non polo neli de kali lo nang itum inglong aratum an ke pho et po pho bom lo pho et po non da pho lo ke pho lo si non pu an itum PGR VGR pen eviction nei pada eviction se der lo kente railway long le an la bongo sena tum cherai khib lo la ta eviction nei pada eviction se der lo kente muslim tum aphan hen lon de ka eviction muslim tu we kipu bongali hindu la pen Bihar sena tung hindu sai se apot karbi akorti pusi chitin aja tungi akhei si langda mga adhormo lege langali hala tungi itum ta akhei si chelang ni idhormo lege chelang ni gali itum ta ama itum vir det lo non ke vir lo nasi vir ve ko jerso dolang itum karbi atum jerso dolang lasi jers karbi dek ke un elo karbi dek ke bang pharung bong pen bang thom ke bra phovet lu pukedi non census atengke 2021 aningkan census atengpe ante itum karbi dek ke un elo non kuki itum malong nang po naga ke doan itum malong nang po garo ke doan itum malong nang po khasi ke doan itum malong wan et nang po boro ke doan itum malong wan et nang po mes ke doan itum malong wan et nang po laan si itum apai
Pharong bong pen Pokebra isi bake batpo. Anke itum siksidul pedolong la pen itum tribal area pulong bom yela. Non ating ke itum tribal area putaki puji sungkrung. Hal itum han tribal area pun api pulong le det ya bansi. Itum han tribal atum an apan pape prat se ya bansi. Tribal atum bong pace kapace lang selet akam la RSS bongo sena la pen BJP atum la pen Congress tum ta claim bom la. Bang akai tum jaseme ke bang akai pole pune ke che tum la lok se claim. Assam government tum la lok se claim. India government tum la lok se claim. Mathanang ni India government tum nai ngon opu. India government ke komalo cari area na tum arjo tu. Itum tribe atum mat apuya kailo. Itum ke Mongolia na kai. La si halatung itum nang langun elu. Halatung ateng ke itum ke soitan pu. Itum man ke okhur pu senang pu. Munit kali pu. Lake. Aben itum asita itum cicini nangi. Karbi atum dah kecil atum han ke munit kali pu si pu. Itum ke arnam sai si pu si itum dah cipulu. Halatung dah metang arnam sai si pu si cipulu. Pirte ke lehelu. Ametang ke kaita arnam pu si cipu. Sining men si wang pu si kaita cipu. Bang akhe tom han ke lake okhur puji son doito puji hi puji la puji itum da bang akhe phang ke chi pula itum da ke pu munit kali pu isi itum da ke pu la heno tema seta emethang akhe ke cherai ya phan ke la bang salam chini nai emethang ka cherai ya phan non neli niling long le dak di phu ma si lang no bang edan ki plum tu bang Bengali all Assam Bengali Federation dum tika ningji hai bange di pusi ni long legally pusi tribal long legally pusi ki putu bange ke hai pana jakong dulu halatum ajakong dulu athema alang litum CMEMMP tum phan a resim od that non alang litum phan un an hi vik lo CMEM MLA la pen MP atom han aning ke hang ling hi vik non la son si vik la itum ke chok che man tu lo ha la election ho itum ke ka chini ne party pu ti pu bang hal bang ke che tu ne party se ta akhei bhan ke chelang bang e itum ke party pu ti chelang akhei bhan chelang le itum bang e karbi khai khang thim pu bo ki pu bang ke se ta hala BJP long yung sige support dun, Congress long yung sige support dun pulotante, lake bongo sena Bihar sena to man ka support dun lo lagi. Lale chini lor na non BJP Congress along ke do akar bi atum la salam chini nangi. Nang litum party pu se pulo, APHLC pe rem nang pulo, BJP pe hai nang pulo, APHLC ke hai lo te kopilo lake tribal tum sige hai. BJP hai lo te man lo hai bongo sena pen Bihar sena si hai lagi hala dab karbi ke do hada ke do choma karbi atum bongo sena Bihar sena phan perem un e halatu non ka perem un e sinili phan la revenue patta ta nang pi hai head lo kente la pen eviction da hai head lo kente siar kheroni pen la pen automobile pen la pen la railway along le pen eviction hai head lo kente Sakuri ta itu menang pihai header lo gente. Alang litu. Sakuri nang ipipesi itu duporet lobo. Master ta no master appointment anta bihari lepen bongali ong nei lo kali mangalang karbi tu mawe tribal tu mawe tuning to 1000 body 1345 a point lo master hala song bong pen karbiatum tribal atum phan abinong ke hala 1345 ta tribal lok nang ya porla hala 1345 ta tribal tom han jang si master p8 percent non itum sakuri ave pulong le dajile ki puja kam se ave dajile itum sakuri ta long et pole non la lo hala kopi me yong de kumara phan long le pi ho non Ambani phan ki pi di long le ki pi Ambani phan ki pi alang li tum pul hala
Mia tu hal long le nang cerai warat titik la se hal dak si ambani papang ni tip yi pu bodi pia pot tribal dum papang ni tip nang pu poding ji hai de ha la si ne li pu lu ni tum APHLC fan pata nang pinon hada ni tum niam tipu aku ni tum APHLC pata yung si karbia tompat tribal dompat pata pilot polite APHLC de bi pilong ke do tum hana pinon hada tribal karbi tum keduan hala boro tame dimasa tame adivasi tame kuki tame hala tu man pang ni tip no pilo karbi tu pang ni tip no nada mia tu ma hedet pole alang li tu pang ni tip haya pan hala da police outpost da bikok no kupilo pole lai claim hedet ambani hello ma itu man ngeraya ba kecil so hala ke 6 paragraph 3 ang ateng mengke list tapiun ambani aphan alang li tribal kali list tapiun patta tapiun jat tapiun long lege la posi ne tunge 6 ateng bensi claim nangi pula la pen nono bange la hello nili long le nili case pr lo January throk arni 2020 non ke 5 years dam edle non anta aro ba aso ta karbi anda lada karbi sekarang ni kapheril em da kapheril a file em revenue long sedu bongo sena do man kaphere alang li ne pan pata revenue pata tanang pihai hedat lo ni li banang pipete komanya adrong pi komanya tiso pan pidet tamele neli ka chini gela solong le Pherangke tiso sangho tum pukente tiso sangho tum aram pukela karbi atom arona tengke pata ke tiso sangho tum pan sigi pinangi amat la itu 1953 aningkan Januari July 21 arni ilitum ALRR aron endun dep pena joksi hala tiso sanghotum pa apatta ke than pilak lo gente karbi aron ating pen pata ke long edlo ram hok long edlo alang litum than pilak lo la sinili pansin ang piturong lo gente 1987 aningkan nili labang solong lege London Pharokri sir kebra trokner kebra troksian ingkan 1987 aningkan sige London labang solong li ama nili bang awedet lo nili nang celang dun un edet lo non of it 2020 nili ako wang thulo la sineli revenue pata siri lo banang pipede kapere bongo sena bihar sena to man kapere itu ma em revenue cem tumta laela asi nili tum ipulo nili alam apa nili lampot nili pu ana jer kidingta ningkan pota nili dojoy lo sita nono bangala Assam Bengali Federation tum nang turpak lo ke la sin nili dingje nang kok lo kardong